Ssalamu ɛlikum wa raḥmatu llah. Imannayen ɛezzanin, imddukal ɛezzanin, a kn iḥfḍ Ṛebbi. Ɣass-ad nucka-d s tira ɣ dar Lḥasaniya, ssfrḥn-aɣ bahra, bahra, bahra s rrbeḥ-ad. Ar asn ttini tanmmirt-nsn, ssutreɣ bab igenwan ad tn iɛawn. Nkkni dima nlla d Lḥasaniya, ar ttiniɣ i ljumhur n Lḥasaniya, mbark ɛwacirkum, Rmḍan-nnun ambarki, lɛid-nnun ambarki. Ssutreɣ bab igenwan ad tgim myan ɛla xir, in ca Allah. Ar ntmnna lfrqa n Lḥasaniya, as ttin dima ntmnni dɣi tskflt bahra, bahra, iɛlan fiɛlan tlla gis, dima ra gis tili, ar asn ttiniɣ dima Lḥasaniya, dima Lḥasaniya, ayyuz-nnun. Lɛezz Rḍa, ɣiklli bahra ttini, ɣiklli snimmirɣ bahra, bahra ṣṣaḥafa-nneɣ iɛezzan, asn ttiniɣ ayyuz-nsn, llan bddadin ɣ rryaḍa, ɣ lfnn, mihrajanat, kulci, ar asn ttiniɣ ayyuz-nsn, stahlan yat tmɣurt bahra mqqurn, lɛezz i ṣṣaḥafa, lɛezz i ljumhur amaziɣi, lɛezz i lfrqa-nneɣ Lḥasaniya Ugadir, ayyuz-nsn. Ssalamu ɛlikum wa raḥmatu llah.